Mlalen ass n ssebt deg uxxam n ugraw aɣerfan n lwilaya n Tizi Uzzu neɣ l'APW, azal n 40 iselwiyen n tɣiwanin n lwilaya n Tizi Uzzu, ilmend n yiwet la coordination i d-snulfan ass n 25 yebrir iɛeddan. Iban-d di temlilit-agi akken lemyar-agi bɣan ad sduklen leryuy-nsen di tlufa i ten-yeɛnan, i yeɛnan tiɣiwanin-nsen, ama deg useyyer n tlufa neɣ la gestion, ama deg uṭebbeq n lqanun neɣ le code n les APC, ama di lextyar isenfaren unegmu. Wid yettabaɛen annar n tsertit di lwilaya n Tizi Uzzu qqaren akken tiddukla-agi neɣ la coordination-agi tella-d mbeɛd tiɣri i d-iffɣen melmi kan akken ad yettwaqader wufrin neɣ l'élu. D ayen i d-yellan asmi d-yella wawal deg ugraw aɣerfan n l'APW ɣef yir lḥala ideg tettidir ussan-nni tɣiwant Iɛeẓẓugen. Ad d-nesmekti diɣenni belli akabar le RCD d amezwaru i d-isnulfan ayen iwumi isemma le Forum des élus. Ad d-nesmekti diɣenni belli akabar le RCD d amezwaru i d-isnulfan ayen iwumi isemma le Forum des élus, iɛedda useggas tura. Syin akkin ula d akabar le FFS yessemlal-d ufrin-nni-ines. Lwilaya n Tizi Uzzu, ad t-id-nesmekti, tesɛa azal n 67 n tɣiwanin akked 21 n ddayrat. Belqasem Muḥend Saɛid seg Tizi Uzzu.